Peb cov os. Koj twb kuv wb zoo thiaj yog kwv tij tiag tsis xav hnav. Nws yeej zoo ntawd thiab muab ris hnav ntog tag lub tsho nws nyob nws. Tsis xav hnav luag yuam lawm ces. Cab nkawd los tuaj tuaj xyoo nkawd los txiav ib ce. Kuv thaij nej ib ntsis kuv tso rau Mim lawv ntag. Yuav mus txiv Xaiv nkawd rooj mov ntag na. Qhov ntawm no yog hauv liab tsev na, peb tab tom yuav mus, tab tom vauv tab tom hnov liab tus txiv ntag hos. Vauv tab tom kho ka la vav rau yawm txiv. Vauv tab tom kho ka la vav yawm txiv, peb tab tom yuav mus na. Muaj ib tug nyob hauv no nrauj tsis tab sis mas tuaj kuj tsis pom na. Xav ntsib thiab kuj tsis pom na. Tsis zoo tshaj xo kom tuaj kuv pom na. Kuv twb xav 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 tsis pom ne. Ua cas pheej qhov no pheej tsis ntshai pheej tsis tuag li da. Kuv tua tsis tuag li os. Crazy los kuv tua tsis tuag, koj tau muab tua ne. Kuv twb niam ne. Tsis tuag li ne. Ne, tsis nres li os. Tau muab tua. Nyob nraum zoov tshav kub dhau. Ua cas nej rov qab muab dawm. Tsis zoo nkauj kuv tsis nyiam na.